Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。O sidaitay ko Kawas to mararomay ko faloco' a tamdaw. 上主恩待忧伤的人。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 147 a cefang saka 3 a tosir, sowal sa, o mihinomay cingra to mararomay a tamdaw. O mitafoay cingra to doka' nangra saan. 他医治忧伤的人，包扎他们的伤口。诗篇147篇3节。Salikakaaw, o adadaay ko faloco' no mararomay a tamdaw. Nika, matiya o nga'ayay a sapaiyo ko sini'ada no Kawas a mihinom to mararomay a faloco', a miadah to madoka'ay a 'adingo. Padihkoen no Tapang ko 'orip no mitadi'ecay i cingraan a tamdaw. 忧伤的人内心是痛苦的，但上帝的恩典如同良药，安慰忧伤的心，医治受伤的灵。 上帝要让依靠他的人生命得着温暖。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, tomesen iso to tadamaanay a olah no miso i faloco' ako. Saka, ano mararorarom kako i, caay ka lasawad ko pafaloco'an no mako. Mararid kiso a midipot i takowanan. Saka, cirihaday ko faloco' ako i karorayan a demak. 上主啊，你用你的慈爱浇灌我，所以即使我内心忧伤，仍然不会失去盼望。 你无时无刻看顾我，所以我在困境中心有平安。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。